Wspomnienie minionego lata. Nie chcę żyć w świecie, który mierzy ludzi przez muszkę karabinu. Nie chcę żyć w świecie, który mierzy ludzi saltem konta banku. Nie chcę żyć w świecie, który mierzy ludzi okiem kamery telewizji. Nie chcę żyć w świecie, który mierzy ludzi profilem social media. Wracam więc do wspomnień, do dni młodości i dalszych. Chcę znów poczuć z rana promień słońca budzącego ze snu, przenikły przez firankę babcinego okna, usłyszeć jej głos, poczuć smak jej ciast, wspiąć się po trzepaku na wyrosłą jabłoń, rozsmakować w kwaśnych jabłkach. Pobiec łapiąc płuca, ciepły wiatr, marzeń niewinności. Zajrzeć do ogrodu drugiej babci, niosącego zapach kolorowego szczęścia. Z dziadkiem za rękę przejść przez las, bosą stopą po rosie, malinowo-jagodowym uśmiechem biec z latawcem po łące, wchłonąwszy morze zapachów kwiecia. Zanurzywszy w szum handlu targu, z rozśpiewanym sercem na jarmarku, z kromką smalcu popitego szklanką mleka, kubkiem porzeczek posypanych cukrem, ze łzą wokół szczęścia, wypatrywać nocą spadających gwiazd. Zarzucić zanętę na ryby pod okiem taty, zasmakować kuchni kochanej mamy, opowiadać do snu bajki siostrze, rozegrać z kolegami jeszcze jeden podwórkowy mecz, z okna pędzącego pociągu liczyć konie oraz krowy, przy płonącym ognisku śpiewać harcerskie pieśni na obozie, odkrywać tajemnice bunku z kuzynami i wujkami, słuchać opowieści o rodzinie, babci oraz cioci. Te chwile pozostaną we mnie już do końca, dając wiarę w miłość oraz radość, szczęście na kolejne letnie dni. Czytał Łukasz Przelaskowski, autor Wspomnienie minionego lata.